Kini kocharago langma chakna. Kini 10 minute belekeno khayok mani kok o jagao samung pailaya sungjephur samung khlai tongo gobang majoro no kok ksaro samung khlai di kai tini obono election dora paigra situng hini da wan suka saimi aba hai haken klai jakha bud dinani thambai ka nok ni bororok ang nok ni borok phaikai bud dinani thangi slai nei nei go jorao ang nogo hapai kha nai phike baba no nai phimani jorao pano kayak tel khayu tinani nei tui khanika tui nung thangkai no ani yagromoi langma chokha 10 minute Tinero phai sapsa phai manda phakare. tabu go jaga ang khapang maya phoro chini parani bororok tabu phaibi kya kai jingbai je chini tipramo thau samung khai sanai ro chini samung tangphang sorok chini da sadin chini daw biji chongrok aba haike chini salka club ni bororok chini joint action committee of civil society ni bororok ang baksa phatargo samung tang tongo borok jotono phaika chini tipra sarok phaika chini tipra dofani bagi ang boman sam jorok tui asuk sal khaprumui tongmani borok botini ani hamia saya jorok phaima bai angbo khabaijak jorok hono teisa bokhara firu abono chini dofani hamjakma abono chini fan yakari to thangka kam khainai sutau buskangni samung khlainani bagi tiar hingkai chini nongni kogawai mungni bisingti je nugui tongnai rok chini samung tangsong tai chini jaiti gusti je haksal gana tongnai borok no bang kok kesarnai norok khana 12 ni sikang phaidai jadi khana sung 12 ni bisingo no bini kethino afani kethino sung mangkhoro danani nei wan suklai lai Kay election ni jarago lokorong na tam kok kasarang muso. o election ni jorawa ang bono kok kesarna musungo jung mansak joratui yang kebang ma jorawo no sawo nogo hamia saya khibiwi no mani mansak joratui yang thumnani bagi chapnani bagi khlaika angke tini election ni sal jotoni thani no kok kasarna musungo norok kasang kasang khai je jani ja hamjak mawo norok bud lei je jani ja hamjak mani gণতন্ত্র no dikar no use khlai di kai tamu khai bulai toklai nasle lai joli lai aba haita anglai jadi ani samung kokpit nani samung kokpit dikha tini ni jorao ani afa ni langma thangka hinba oba haike no buskang ni salobo ang obo no kok kusabnai norok bahai no bulai toklai joli lai nasle lai abono khibulai kethalai mani bisingti no tini election no norok ka pai lai ang kok kusabjo Bisibusu rombuyaro je sini thinai okra bisibusu rombuy bisna oklaiman. 4 বছর sekang ma first stroke kha first stroke mani poro makunda klangri kuno mote latharti himui tongi mankha engkai thangnai bisio je puru chini tipra mothani bike rally khlaio 19 din ni bike rally je puru khlaio paithak bike rally wo hangkai jirania chargoria wo ani afani se okra afani bibi je dino paithak bike rally adino baban se okra thika chargoria ni ka thimani khobor khnawi an baba teisa second time stroke khlai fika stroke khlai mani poreo bisnawo iko 1 bochor ni kormi thangka ka ba hekeno chung naikol lai tudul lai tomani tinini salo ngakai asuk sal jora abono bokha mo mitima payo samung tangnani kasaria ni naisingma haima tongwang election ni sikang joto prochar khinani angkha samung khlaika abu tini samung pai khabang thangsini ma hai Hajima tong siwo tahun bagi mayo to no naimano chini samung tang smorobo phaijak patoro norok nu imano tai je phainero bo khnari salrogo phailedi bartani bismo samung phaileni hine wansuri ton hamba itu ton Orang